Mi tin cu bisa cu tabata un reunion sumamente interesante, un encuentro caminda cu nos por a intercambia di hopi puntonan cu a bin riba mesa, puntonan cu no ta diferente naturalmente cu henter e contienda di eleccion cu tabata tin, prioridadnan cu ta tin di parti partido PPA, pero cu awor akinan manera nos a bisa den tambe bo ta kita bo pechi di partido y bo ta pone esun di Aruba, bandera di Aruba padilanti y e scenarionan ta keda e mesun prioridadnan p'e proximo gobierno cu tin cu bay sinta. Mi ta kere nos tabata tin un eleccion cu tabata hopi cla y duidelijk pa tur hende kiko e prioridadnan tabata. Costo di bida tabata number uno. Naturalmente e atencion pa nos pensionadonan y pa salud di Aruba ta carga e tres puntonan principal. Y e tres punto principalnan aki bo no por ehecuta nan sin bo no haci e recortenan necesario, baha, reduci e gastonan den gobierno pa por logra naturalmente e metanan cu bo ta pone bo dilanti y di otro banda pa duna bo e, ban pone asina, ke confiansa cu bo por mester bay crea pa bay bek y negocia na mesa na Den Haag cu Hulanda pa loke ta trata e RAFT, cu tambe ta algo cu nos a discuti riba dje, posicion di nos partido riba djele y naturalmente e posibilidad di combinacion di coalicionnan den e caso aki cu e posibel diferente partidonan. Pueblo a papia hopi duidelijk y nos a bisa esey tambe tanto na gobernador y den e caso aki na informador awe. Pueblo tabata hopi cla. Pueblo a rechasa, ban pone asina, a castiga cinco partido cu tabata wordo representa den Parlamento di Aruba. Esaki tabata incluyendo esunnan di oposicion y esunnan di coalicion. Y di otro banda e pueblo a vota masalmente den e caso aki pa dos partido nobo practicamente, apesar di cu PPA tin un historia largo, pero pa e ultimo 20 añanan no a conoce un stoel den Parlamento di Aruba of den gobierno. Y den e caso aki partido Futuro na prome lugar y partido PPA a genera mas di 11.000 voto, 11.000 persona cu a cambia y mustra cu kier un diferencia den loke ta trata e constelacion den Parlamento, pero tambe den e maneho di gobierno. Si bo mira e programanan cu a wordo presenta. Y awe e enfoke tabata netamente ariba e programanan. Nos tabata tin nos programa tambe cu nos awe, nos por a discuti e posibilidad. Nos ta mira cu cualkier coalicion, cua banda ke por tira, si nos kier un base amplio, si nos kier un siguransa den e casa aki di un gobernacion stabil akinan na Aruba y cu no ta bay depende solamente di dos partido, mi ta kere e ora ey PPA mester por forma parti, a base naturalmente di e prioridadnan cu nos tin den nos programa. Percura naturalmente pa nos haya sa tambe kiko e pensamentonan ta di otro partidonan. Nos a menciona esaki tambe. For di partido avp lamentablemente nos no tin un programa pa nos por a compara. Pero si bo mira e otro tres partidonan, bo ta mira nan ta hopi alinea, hopi cerca di otro. Mi ta convenci cu e puntonan di avp tambe ta puntonan cu naturalmente lo desemboca den e puntonan cu bo ta haya si cu e otro tres partidonan. Ma bisa e eleccion aki tur cuatro partido tabata enfoca basta den e direccion di e dolornan caminda cu e zapato ta primi di comunidad di Aruba. Pero lamentablemente en todo caso cu e partido avp bo no ta mira con ke bay ehecuta, con ke bay resolve esakinan mediante un periodo y mediante diferente instrumentonan cu bo tin den gobierno. Esey no ta kita cu bo por yega na acuerdonan, acuerdonan mester ta acuerdonan duro, vast, por escrito, pa cualkier gobierno cu ta bay sinta, cualkier coalicion cu ta bay sinta, pero na final di dia, pa nos di partido PPA si, cu ta mi ta willing pa bisa cu nos ta un dje partidonan sigur cu tabatin un programa hopi conciso, un programa cu a touch directamente na loke necesidad di comunidad y nos a worde recompensa tambe, mi ta kere, principalmente pa e programa aki cu a bin a base di encuentronan cu tabatin den comunidad y no solamente cu ta identifica e problema y dolornan, pero ta duna e solucion tambe, e propuestanan pa por logra e metanan cu nos ta pone den nos programa.